Tanemmirt-nwen, a wen-ibarek Ṛebbi. Dagi Tizi Uzzu, ṣṣḥab Tizi Uzzu, yettɛic. Anda, anwa quartier? Dagi, d imeddukal akkit, dagi-nni. Monsieur Bresson, monsieur, c'est pour parler avec vous de votre nom. Dis un peu, monsieur. Aya, steqsi-t-id, aya. Dis un peu. Steqsi-yaɣ-t-id. Yeggumma ad d-yenṭeq. Yugi ad d-yehder. Inchallah, ad nessaram, inchallah, les jeunes-agi ad d-banen, u ad leḥqen. Absolument. Wani ɛerban, ad nessaram, inchallah. Absolument. Amek i s-qqaren, amek i s-qqaren? Monsieur Anis. Amek? Kaché. Anis. Tu peux dire ici. Voilà. Le guitare, c'est le nom de le guitare, toujours. Anis Kaché. Mazal ad nili ɛecra deg wallen, wid umren hwi leḥyuḍ tteqdan. Arraw tlelli, a wid icerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen, wid umren hwi leḥyuḍ tteqdan. Yalla, yalla, yalla. Yessen-d Ṛṛuman s iɛidiwen-nsen, iččuren ikufan, bennun d asawen, ttradin yeɣli uḥaq ma d-ɣasen, imgadan ad yuɣal d idɣaɣen, am sed-nsi s ixfen yugurten, arraw tlelli, a wid ɣ-icerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, wid umren hwi leḥyuḍ tteqdan. Yalla, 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 yalla. Usan-d waɛraben s lɛid. Usan-d waɛraben s lɛesker d ṣṣfuf, ad d-iniɣ d-tewwi iwumi d ṣṣyuf. Zeɛma d inselmen s yisem n Lqur'an, bɣan ad ɣ-ččen i iqellan aman. Zeɛma d inselmen s yisem n Lqur'an, bɣan ad ɣ-ččen, ah ya ddin qessam. Arraw tlelli, a wid ɣ-icerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, wid umren hwi leḥyuḍ tteqdan. Yalla, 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 yalla. Yusa-d urumi, yiwen deg ṭṭef lḥir. Ccix Aḥeddad, Arezqi Lbacir, iffeḍ men Sumer, iɛebban Remḍan, mi nessusef di ṭul d ayen iqumina, yerra-yaɣ weɣyul d aɛrab n Lqerban, mi nessusef di ṭul d ayen iqumina, yesferreḥ-d weɣyul, isem-is Ben Bella, kra tajdid, asmi-inu, asmi-inu, mazal taqbaylit ur nessin. Kra tajdid, asmi-inu, asmi-inu, mazal tajdid ur nessin. Tekkateḍ mliḥ lgiṭar, ah? Ça fait longtemps i tɛelmeḍ, maɛlic ad tjawbeḍ ciṭuḥ, neɣ ulac? Ah, ulac. Tesɛiḍ tuɣac i keččini akkagi, neɣ? Ah, sɛiɣ. Txedmeḍ ara mazal? Mazal. Ɣur-i Ḥasan Aḥris. Awi-d yiwet n Yidir, ma tezmer. Ayen ulac, c'est un direct, hein? C'est un direct. Ay, ṣṣuḥ-aḍna. En direct, aql-i. Aql-ik en direct, qqaren-as Kabylie News Télévision. Qqaren-as Kabylie News Télévision. C'est une chaîne, hein? Hein? Ah oui, arrête. C'est un live, eh. Kcem ar Kabylie News Télévision, ad twaliḍ tura en direct. Atan nesɛa huit tura, mazal ur bnan ara fell-as. Uma t-ikecmen d aṭas, ah. Aṭas i d-ikecmen. Aql-aɣ deg unnar, amek i s-qqaren, mačči annar. Tibḥirt n Baylek, kul yiwen amek i s-isemmi, ha? Jardin public Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Aql-aɣ d ilmeẓyen-agi n temdint n Tizi Wezzu, anda ttawin tuɣac, tagiṭart d dderbuka, ad ttqessiren deg ujardin akini. Ttawin tuɣac ḥlawen. Aql-aɣ d ilemẓi-agi qqaren-as Anis Ccix. Ccir. Anis Ccir neɣ Ccix? Kecir. Anis Kecir, suref-iyi, ha? Tanemmirt-ik, vraiment, c'est formidable. Afud igerrzen, Yanis, Yanis Kecir, voilà. Inchallah ad yimɣur le public-inek ar zdat. Ass-agi, ad nexdem un gala dagi. Allez. Voilà. Tanemmirt-ik, Anis, voilà. Ay, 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 ḥader, ḥader. Kečč i txeddmeḍ la comédie, c'est sûr. Wanect-ayi, les chanteurs am wigi nettnadi, ncallah, wayen i ssaramen ad d-awḍen, ncallah. Wa yebɣa Rebbi, ad nẓer, Ncallah, ncallah. Lḥaǧa nniḍen, anda bɣan ad leḥqen. Bien sûr, tanemmirt-ik. Vraiment, vraiment, c'est formidable. Ṭṭef-iyi-d tura, ṭṭef-iyi-d nekkini, ṭṭef-itt kan akka, ṭṭef-itt kan akka, ḥader, ḥader ur s-tuc ara anda. Ḥader. Tura awen-neǧǧ lḥaǧ ameqqran-nneɣ, ncallah, ad teẓrem, ad twalim s wallen-nwen. Axarica a lḥaǧ, fket-d awal-nwen, ma mazal-it am zik neɣ, tura ad nettnadi, ncallah, les preuves-agi. Ad ken-ǧǧeɣ ad teswivem yid-s. Ẓẓay, ẓẓay. Merci lḥaǧ. Merci bien. Mazal ussan, mazal baraka. Mazal lbaraka. Tanemmirt-nwen, ad ken-iɛin Rebbi. Voilà. Ça fait plaisir ad d-truḥem akka s wusem la guitare dakini, u beɛdut kan i winna tissit, winna tixrut-as. Xḍut-as, voilà. Abucki ɣef tuyat. Les jeunes n temdint n Tizi Uzzu. teɣli. Tecreḍ tettaliḍ ass-a, seg-s ad tenǧreḍ azekka, taɛebbez qrib d tekki. Ruḥ ma tzemreḍ ad tafgeḍ deg wafriwen-is kul ma tewwḍeḍ, ad tḥasseḍ tettidir. Ruḥ s anda k-yehwa aweḍ, cfu-d mi ara d-terzuḍ, ur tumineḍ ad tuɣaleḍ. Ula taswiɛt akka tɛeddi, ass-a kullec teẓri, ad tin ara tesɛeddi, ass-a rnu ciṭ n lɛumri. Anef-as i yixef-inek ad yamen targit, lliɣ iẓer nnec-iw akken ad tfehmeḍ ddunit, isla-s i wul-inek, iḍsa-s ddunit, inǧer-k abrid-inek, ay anda i tebɣiḍ awi-t. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen akkit, merci, merci d'avoir accepté akkagi. Voilà. Akka qqaren-as la chaîne Kabylie News Télévision, YouTube, tzemrem ad twalim mbeɛd la vidéo-yagi mi tfuk. Tanemmirt-nwen. Qrib ad iyi-tfak la batterie, donc ilaq ad ḥebseɣ. Uma ti avec plaisir ad nernu. Rnu-d tayeḍ, imi ahat ad teṭṭef. Rnu-d yiwet. Aya, une autre, une autre, une autre. Aywa, ḥader, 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 ḥader. Aywa, très bien, خلاص. Aya, kemmel, kemmel. ما تروحش يا أخي. Tanemmirt-ik, tesmektaḍ-aɣ-id Meɛtub, tesmektaḍ-aɣ-id akk ifennanen imeqqranen dagi nneɣ n tmurt n Leqbayel. Merci, Anis Kecciṭ, voilà. Acḥal i leɛmer-ik a Anis, acḥal? Acḥal i leɛmer-ik? Aci meqqer fell-aɣ. Ini-aɣ-d, ini-aɣ-d acḥal i leɛmer. Dayen ad tḥebseɣ. Ad tḥebseɣ. Rnu-d yiwet, aḥras, xlaṣ, xlaṣ. Aḥras spécial. Aḥras, aḥras. Ḥasan Aḥras, ma fidélité, fidélité tamezɣa. Aḥras, aḥras. Awi-yaɣ-d yiwet n aḥras. Walu, dayen, yeɛya, yeɛya. Yeɛya, voilà. I kečč teɛyiḍ neɣ xaṭi? Teɛyiḍ i kečč. Tanemmirt-ik. Merci, aql-aɣ deg ujardin Colonel Muḥend Ulḥaǧ, ufiɣ-d ilemẓiyen akini daki, kkaten agiṭar, tranquille, bien, xir ma ttuqamen ar win-nni, ḥemmlen ayennat, lfen, voilà, Anis Kecir, voilà. Voilà, cfut fell-as ad yuɣal c'est un grand artiste, ncallah. Ncallah. Voilà, umbeɛd ad nettqellib un entretien yid-s. Ur t-id-yettak ara. Ma s bessif, mais maɛlic, l'essentiel ad yali. Tanemmirt-nwen. Racid kan ad ṭṭfeɣ iman-iw dagini. Voilà, c'est un direct srid i Tizi Uzzu. Yelli zdat ujardin-agi, walaɣ-d ilemẓiyen-agi cennun, dɣa nniɣ-as, mmektaɣ-d cwiya temẓi-inu, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nekkni nettruḥ ar tɣaltin akka, nettawi agiṭar, nettqeṣṣir taddart-nneɣ, ɛla kulli ḥal taddart-iw. Donc, mmektaɣ-d wigi n temdint n Tizi Uzzu, d ilemẓiyen dagini, wwin-d agiṭar, ruḥen-d ar ujardin-agi n Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Walaɣ-ten syin, ruḥeɣ-d nniɣ-as ad ten-ṣewreɣ, ma maɛlic ad ken-ṣewreɣ, qeblen, ṣewreɣ-d, ncallah nefka-yawen-id tagnit lɛali. Ur tettut ara tameddit-agi ɣef 9 n yiḍ, tadwilt-nneɣ en direct, j'espère ad teqwem, ad nehder ɣef JSK d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ilaq ad k-sɛeddi.